Hello guys, I hope that you are doing fine out there. I am Rex D. Gavin and I will be discussing to you hyperbola. Okay? So let's start with the definition. So hyperbola is the set of points in a plane whose distances to two fixed points make a constant difference, okay? So atong tagsa tagsaon para masabtano. Una, isun niya sa pasabot niya sa set of points. So, yan pasabot is group. No? Group. That means daghan na points. Because kung tanawa ni mo ang hyperbola, these blue lines, no? these joint curves, kung tanawa ni mo ni, this is composed of so many points. Which mo ay ang um, ipasabot sa set of points. Okay? Now, ingon siya, whose distances to two fixed points daw, make a constant difference. So, sa may pasabot niya sa distances to two fixed points. Example. Just look at the cursor, okay? If this is a point in hyper in the hyperbola, then it has a distance to F and a distance to G. Si F ug si G are the fixed points. Gusto din ang fixed points. The fixed points are the foci of the conic section. I just hope nga money mo ane. Okay? Kung wala, then at least karong kaybo So, do not worry if mo Just accept the fact that fixed points are the foci of the conic section. So, f and g are the fixed points. And if I have a point in this hyperbola, then it has distances to f and g. Okay? So, ingun these distances daw make a constant difference. Difference is the result after subtraction. Kibali, if I will subtract the two distances, guys, no, kaning PG and PF, the result is constant daw. Meaning, ana, fixed or usar ang result gud daw. Wherever the point is. Ako karo na ang pasabot niya is if na ako'y point dere di ba mawala tayong example naman ay PF and PG if the point is here down na sa distance to F na sa distance to G guys okay, expected nga if we do the subtraction again ang result will be the same sa difference aning duha ka distances okay so example para maklaro pa yun example what if this is 10 and this is 5? So what is the difference? The difference is 5, right? Because it's 10 minus 5. So 5 ang constant. Now, 5 ang difference. Now, if the point is here, for example, na under da the na siya ay PF, na siya ay PG, ni-subtract na ako unsa may expected na value. Guys, the expected value is 5 again. Example, this is 2 dere, and dere 7. So, 7 minus 2 is 5, yeah. Okay? Now worry less if mabali on ang distances like 2 minus 7 because it's -7 sorry -5 yeah, we have this absolute value man because we are talking about difference okay so like distance we are always taking the positive value or the absolute value of the result okay so what if na farther ang point na ha. going to f and then going to g then expected gap guys na difference is 5 yeah Okay? So let's say for example, kani um, this is 7. So kani 12 ni siya. 12 minus 7 is 5 yeah po. Nya, sir, is it possible nga dili 5 ang result after doing subtraction? No, it's not possible because if it will happen, then it is not anymore a hyperbola. Okay? So it must be constant for us to say, okay? Na hyperbola siya. Dapat Usa ra gyud na ang isang difference. Dili na mo usap-usap ang value. If it is 5, it is 5 for all the points. Okay? If if it is 7, then it is 7 to all the points. Then anyway, once may value, how do we know 5 siya or 7 or what? We base on 2a, guys. Okay? So we do not we do not need um the distance formula just to get just to get the constant difference. This the constant difference in a hyperbola will be the same as the length of the trans of the transverse axis. Sabi ng transverse axis anyway. Case transverse axis is um murag pareho siyang ng idea of the major axis of the ellipse. But anyway, major axis is intended for ellipse. 'Di ba? Remember, the length of the major axis is 2a. Okay? Now here, since this is, this is hyperbola, we don't have a major access but we call it a transverse access transverse access well we will discuss transverse access in the next video okay so worry less about it just wait for the next video okay that's it for now goodbye